Halo semuanya, apa kabar? Oke, jadi di video kali ini gue mau ngebahas soal keyboard lagi ya. Dan kita semua tahu kalau tren yang lagi berkembang di keyboard zaman sekarang itu adalah keyboard itu makin kesini harganya makin murah tapi kualitasnya makin oke. Kalau dulu kita nyari keyboard bagus, itu baru dapat di range 2-3 jutaan. Sekarang itu di sejutaan aja udah dapat yang kualitasnya mungkin udah lumayan mendekati. Dan bahkan yang di under 1 juta pun itu memang secara kualitas masih belum nyampe, tapi secara fitur udah bisa dibilang ngecover hal-hal yang udah bisa didapetin di atas 1 jutaan gitu. Apalagi sekarang lumayan ngetren keyboard-keyboard yang punya fitur Hall Effect atau HE, dan kebetulan keyboard yang mau gue bahas ini juga punya fitur itu. Dan keyboard ini namanya adalah Bridge 75 dari Shortcut Studio. Yang dimana secara pricing dia ini start dari 1,3 sampai 1,5 juta buat yang versi wireless dan juga RGB, dan dia ada versi yang ada Hall Effect-nya atau HE itu startnya dari 1,5 sampai 1,6 juta, dan secara pricing bisa dibilang dia ini head to head banget sama kompetitornya, yaitu si Reny 75 yang sama-sama wireless remote juga gitu. Dan ya di video ini langsung aja akan gue bahas keyboard ini kira-kira kayak gimana, dan nanti akan gue compare dikit sama si Reny 75. Oke, jadi yang pertama buat layoutnya ini, dia layoutnya sendiri itu di 75% ya. Dan ini kalian bisa lihat secara layout, akhirnya nggak ada knop-knopan dan nggak meledak juga. Jujur gue bosen banget sama keyboard knop, apalagi layout meledak. Ini layoutnya jadinya jatuhnya lebih clean, sangat clean banget. Gue suka banget layout kayak gini. Dan secara layout itu dia juga nggak multi layout ya, karena kebetulan di PCB yang gue dapetin ini tuh PCB HE atau Hall Effect, jadi dia nggak multi layout. Dan gue cukup mengerti karena memang di keyboard-keyboard kayak gini itu ditargetinnya sebagai keyboard pre-built dan bukan custom. Jadi gue ngerti kenapa dia nggak multi layout. Buat desainnya kurang lebih kayak gini, simple banget, minimalis. Kalian bisa lihat sendiri bagian atasnya nggak ada yang bisa gue bahas. Dia di bagian front height-nya dia cukup ceper. Jadi kalau misalkan kalian ngetiknya masih nempel ke meja gitu wrist-nya, nah ini masih enak buat diketik. Dan selain itu, dia di bagian bawahnya juga kan bisa lihat ini desainnya simple banget, clean, gue suka. Kebetulan gue dapet yang versi brush weight, kalian bisa lihat di sini. Bagian bawahnya juga ada kayak mirror PVD, yang tengahnya itu ada logo si Shortcut Studio sebagai makernya si Bridge 75 ini. Dan secara overall desainnya gue suka, minimalis, dan dia itu yang uniknya di bagian rubber fit di bagian bawahnya itu, dia bagian atasnya dibikin memanjang dari ujung sampai ke ujung untuk menyesuaikan atau menyelaraskan desain dari weightnya yang kayak gini. Dan overall desainnya gue suka. Untuk build quality-nya sendiri, menurut gue si Bridge 75 ini surprisingly bagus build quality-nya, terutama dari sisi anodize-nya, dan surprisingly sangat mengingatkan gue sama build-nya atau anodize-nya si Neo 65. Memang belum nyampe level anonya Neo 70 atau kayak Neo Ergo, tapi udah di titik yang bagus, karena Neo 65 sendiri itu kan harganya di 2 juta kecil, dan dia itu barebone. Sementara B75 ini 1,5-an, 1,3 gitu udah dapet, dan udah full build lagi kan. Intinya anodize-nya halus, dan tentu saja tidak seperti Cido dan kawan-kawan yang di harga setara kurang lebih. Alunya kayak alu kulit jeruk gitu ya guys ya. Jadi udah beda kelas menurut gue. Dan kalau gimana kalau dibandingin sama Reny 75? Nah, kebetulan di sini Reny 75 yang gue pinjem ini tuh dia versi warna anodized black. Dan seperti yang kita semua tahu, kalau warna anodized black itu bisa dibilang surface-nya lumayan beda sama versi warna-warna yang lain gitu. Jadi sebenarnya kalau mau gue compare langsung sebenarnya agak susah. Tapi kalau kalian maksain gue compare, ya gak apa-apa, belum compare aja. Nah, menurut gue si Bridge 75 ini masih lebih halus daripada si Reny 75. Kalian bisa lihat sebenarnya rada kurang fair kalau dikasih lihat ke kamera, cuman ya sebagai gambaran aja nih kalian bisa lihat dia rasanya sedikit lebih gritty daripada si Bridge 75 gitu. Jadi kalau bisa dibilang secara build sebenarnya nggak yang jauh signifikan, tapi menurut gue si Bridge 75 ini secara anodize dan alu itu lebih baik. Oh ya, dan si Bridge 75 ini juga ada beberapa pilihan warna lain. Dia ada versi warna anodize sama versi warna spray coat. Kalian bisa pilih aja sesuai selera, dan kebetulan gue dapat yang versi anodize silver atau anodize grey lah ya bisa dibilang. Dan dia tuh warna keycapnya menyesuaikan sama warna dari keyboard yang akan kita pilih. Dan di sini kalian bisa lihat punya gue kayak warna putih, abu, dan juga ada ijo-ijonya gitu lah ya. Nah, yang sangat tidak masuk akal dari keyboard ini itu adalah kualitas keycapnya guys. Jadi si keycapnya sendiri itu bahannya, materialnya itu PBT double shot. Dan sebagai gue yang sering lihat keyboard sana sini, keycap PBT double shot yang lahir dari keyboard pre-built itu biasanya kualitasnya nggak jauh-jauh dari Akko PBT double shot.
atau kayak iVay dan kawan-kawannya. Jadi sebenarnya nggak spesial-spesial banget. Nah, tapi di luar sana ada vendor namanya Swaggies. Dia itu memproduksi keycaps, bisa dibilang keycap PBT double shot, yang dimana mereka jual itu range-nya di sekitar 1 sampai 1,5 jutaan gitu lah. Dan si keycapnya Breeze 75 ini bisa dibilang punya kualitas yang menurut gue mirip banget gitu. Kalau dibilang sama persis, gue takutnya salah. Tapi intinya ini mirip banget kualitasnya sama si Swaggies PBT double shot ini gitu. Dan ini mengagetkan karena keycapnya harganya 1,5 jutaan, tapi keyboard ini harganya 1,5. Jadi ya itu secara kualitas, ini kualitas keycapnya bagus banget. Gue punya juga Swaggies Foundation keycap juga yang udah gue pasang di keyboard gue yang lain, dan ini kualitasnya kalian bisa lihat ya sebenarnya susah sih dilihat di kamera. Intinya kualitasnya bagus banget keycapnya. Intinya gue suka, dan ini menurut gue nilai poin plus banget yang ada di Breeze 75 ini dibanding si Reny 75. Karena Reny 75 itu kan keycapnya PBT double shot biasa aja sih ya, dan menurut gue nggak spesial kayak keycap PBT double shot di keyboard pre-build biasa juga. Dan sepertinya ini make sense juga karena memang kalau kita lihat dari boxnya si Breeze 75 ini ada tulisan Swaggies ya. Jadi mungkin si Swaggies ada andil juga kali dari pembuatan atau entah produksi, entah pembuatan atau apapun yang ada di keyboard inilah intinya. Nah, kebetulan gue dapat yang versi HE, jadi PCB-nya HE, dan tapi untuk yang versi PCB biasanya itu tuh dia udah hot swap dan juga udah south facing dan udah support sama VIA juga. Nah, cuman untuk si versi HE ini dia itu pakai switch yang namanya SC Magnetic Switch, dan gue sempet research juga dan nanya-nanya, nggak ada informasi yang pasti ini switch bikinan siapa. Cuman SC ini gue anggap kayaknya Shortcut Studio, ya kurang lebih kayak gitu. Dan untuk buat yang pertama kali lihat keyboard HE atau pengen keyboard HE, gue kebetulan baru pertama kali cobain keyboard HE juga. Nah, secara konstruksi sebenarnya dia itu switchnya mirip banget sama mechanical switch. Kalau misalnya kita bongkar, ada stem, ada top housing, ada bottom housing. Cuma bedanya dia nggak ada leaf-nya sama sekali. Jadi dia nggak ada pin kuningannya di dalam. Jadi karena dia itu kontaknya lewat magnet. Jadi magnetnya itu terletak pada bagian bawah pole-nya, yang kalau kita tekan dia bakalan ke register sama si magnet yang ada di PCB-nya itu, guys. Jadi kurang lebih secara mekanisme dia kayak gitu. Si HE ini gitu ya. Dan kalau misalkan kita lihat sebenarnya dari PCB-nya sendiri pun sebenarnya nggak perlu kayak ada soket, kayak hot swap soket gitu, karena dia itu kan PCB-nya atau si HE atau Hall effect-nya sendiri, sensornya udah ada di PCB-nya langsung dan tinggal ditaruh doang si switch-nya udah langsung ke input. Ya kurang lebih kayak gitu. Nah, yang PCB HE sendiri dia itu punya software sendiri, jadi dia bukan yang pakai VIA, karena setahu gue VIA itu nggak support sama HE. Dan kurang lebih secara software itu penggunaannya udah kurang lebih secara fitur dasar udah kayak software-software keyboard biasa, udah bisa remapping, bisa ganti layer, layout layernya juga. Cuman dia cuma ada satu layer doang, bisa makro-makroan segala macam. Intinya secara software fitur dasar udah memenuhi sebagai fitur dasar dari software keyboard lah. Dan buat fitur si Hall effect-nya ini kita bisa ngatur si actuation point-nya ada di berapa mili. Karena kan default-nya itu biasanya di 2 mili. Cuman kita bisa ngatur-ngatur actuation-nya. Dia itu paling tinggi itu di 0,1 dan yang paling dalamnya itu dia di 3,8. Jadi kalian bisa ngatur mau sesensitif apa, mau sedalam apa itu si switch-nya bakal nginput apa yang kalian pencet. Dan fitur ini udah gue coba, works well, nggak ada isu. Gue udah nyoba-nyoba dibikin key macam-macam, sensitif mau nggak itu bisa, mau kalian random juga boleh, terserah kalian aja, bisa dipakai. Dan dia juga punya fitur rapid trigger sama kayak di keyboard HE yang sering kita temuin. Nah, buat kalian yang belum familiar sama si rapid trigger ini, cara penggunaannya intinya misal kita set satu switch actuation point-nya di 2 mili dan kita tekan lebih dalam sampai di 2,5 mili. Nah, biasanya di keyboard biasa, kalau kita mau mencet sekali lagi si switch itu, kita harus balikin dulu posisinya ke 2 mili, baru dia bisa 0, atau dia bisa reset poinnya. Nah, di rapid trigger ini, ketika kita tekan di 2,5 mili, kita cuman perlu angkat sedikit, dan itu kita bisa langsung tekan lagi untuk input yang mau kita pencet itu. Nah, jadi ini tentunya gue lihat bakal berguna banget di kegiatan-kegiatan yang butuh mencet satu atau beberapa tombol secara cepat dan berulang-ulang, yang dimana gue ngelihat ini bakal berguna banget di game-game rhythm. Nah, sementara untuk di game FPS sendiri, gue sempat coba juga, banyak yang bilang kalau ini tuh bakal berguna untuk counter strafing, dan gue udah sempat coba juga dengan perbandingannya gimana dengan keyboard biasa.
Dan menurut gue ini faktor pembiasaan juga dan muscle memory juga gitu. Dan gue bisa dibilang nggak langsung bikin lebih mudah karena tentu bakalan jadi penyesuaian juga karena gue sebelumnya bisa-bisa aja di keyboard biasa. Cuma memang setelah gue beradaptasi di keyboard Hall Effect ini, gue ngerasanya memang sedikit lebih mudah dibandingkan keyboard biasa. Jadi balik lagi, kalian mau HE atau yang enggak itu balik lagi ke preferensi dan ke kebutuhan kalian juga. Karena gue yakin nggak semuanya bakalan merasakan advantage yang sama ketika menggunakan fitur ini gitu. Nah, untuk feel dari switch-nya sendiri dia ini linear dan suaranya tobrut, nanti kalian bisa lihat di akhir kayak gimana. Dan dia tuh bawaannya udah dikasih preloop ya, preloopnya lumayan tebel nih, kalian bisa lihat sendiri mengkilap-mengkilap. Dan selain itu juga dari sisi feel menurut gue pribadi ngerasa kalau si switch-nya ini terlalu kaku ya, atau less wobble. Nah, orang kan suka tuh less wobble ya, jadi rasanya ngetiknya tuh firm. Nah, di sini justru gue kurang suka karena gue ngerasanya si switch-nya ini terlalu kaku sampai gue ngerasa gue itu lebih nyaman ngetiknya kalau jari gue tuh pas banget di atas atau di tengah. Sementara kalau kita ngetik kan ada miring ke bagian bawah ya. Jadi menurut gue sih nggak biasa ngetik terlalu ke atas banget gitu. Nah, ini balik lagi ke selera atau preferensi. Kalau kalian suka switch yang kaku kayak box stem segala macem, gue rasa kalian bakal suka-suka aja sih. Terutama kalau kalian punya isu sama switch yang wobble goyang-goyang gitu. Nah, di sini nggak goyang, mungkin kalian suka. Lalu untuk stabilizernya sendiri dia itu bawaannya plate mount dan surprisingly di sini awalnya gue pikir ini udah dituning sama si ownernya Breeze 75 ini sebelumnya gitu. Jadi ternyata pas gue tanya ini udah bawaannya memang seperti itu. Dan ya gue harapkan semoga yang versi rilisnya si stabilizernya sebagus ini tuningannya, karena memang secara tuningan ini stabilizernya bagus banget. Cuman kalau kalian nggak suka plate mount, dia bisa diganti ke PCB mount juga untuk yang versi HE-nya. Untuk yang versi PCB biasanya gue belum pegang, harusnya sih dia juga bisa support ini. Cuman ya kita lihat nanti atau kalian bisa lihat di review yang lain. Lalu untuk desain internalnya sendiri, dia surprisingly pakai sistem ball catch, yang dimana sistem ball catch ini bikin kita lebih gampang untuk bongkar-bongkar. Dan ini sebelumnya gue temuin di keyboard 2-3 jutaan kayak Neo 80, Neo Ergo juga pakai sistem ball catch kayak gini. Dan ini menurut gue poin plus banget karena di keyboard 1,5 juta pre-build sudah ada fitur ball catch ini, jadi buat bongkar-bongkar jadi lebih gampang. Mantap. Dan selain itu untuk mounting sistemnya dia pakai sistem gasket mount, yang dimana ini ngingetin gue banget sama mounting system yang ada di keyboard kayak QK80 yang kemarin gue sempat bahas juga. Dia tuh pakai kayak gasket bin yang kecil-kecil gitu, diselipin di bagian PCB-nya sebagai mounting point-nya. Cuma memang secara desain mounting point-nya itu memang lumayan beda ya. Dia pakai kayak semacam lift ala-ala gitu di sini. Dan untuk plate-nya sendiri, kebetulan untuk yang versi HE itu plate bawaannya setahu gue cuman bisa dapat yang FR4. Cuman untuk yang versi biasa itu PC. Dan yang versi Bridge Plus itu dia dapat material FR4 tapi ada flex cut-nya guys. Jadi secara tapping feel si yang HE ini memang dia bukan ngasih karakteristik yang soft mentah-mentul gitu, tapi dibilang stiff juga enggak. Jadi bener-bener di tengah-tengah aja. Bisa jadi karena faktor si switch juga gitu. Jadi kalau kalian pengen tapping feel yang lebih soft, gua rasa kalian bisa nyobain yang versi bridge yang biasa. Tapi kalau kalian pengen yang di tengah-tengahnya, kalian bisa ngambil yang bridge plus. Atau kalau kalian pengen yang HE, pengen ada fitur HE-nya, ya kalian bisa ke sini. Jadi balik lagi sebenarnya ke kebutuhan kalian aja kayak gimana. Untuk akustiknya semuanya udah lengkap. Dia dapat case foam, di bagian bawahnya itu ada kayak semacam mica transparan gitu ya, mungkin biar nggak short. Terus dia juga ada dapat platform, dan surprisingly di sini dia nggak ada PE foam sama sekali, tapi suaranya sudah tobrut guys, toki brutal ya. Ini gue cukup kaget juga, kayaknya faktor switch dan juga kombinasi si plate-nya juga, makanya kenapa suaranya bisa tobrut kayak gini. Dan di bagian pinggir-pinggirnya dia juga ada kayak semacam silikon ya, untuk bisa dibilang sebagai force break biar si keyboardnya itu nggak hollow. Dan ya pas gue cabut case foamnya bisa dibilang memang dia udah nggak ada hollow sama sekali sih. Jadi gue bisa acungi jempol untuk akustiknya si Breeze 75 ini.
Oke, yang terakhir gimana perbandingannya sama Reni 75 ya? Kalau ngomongin tadi soal build quality bisa dibilang karena referensi gue cuman yang versi anodized black, ya kalau mengacu pada referensi itu, menurut gue Breeze 75 ini lebih bagus secara aluminium dan juga anodized karena jauh lebih halus dan lain-lain. Dan kecuali next time gue udah cobain yang versi warna lain, ya itu opini gue bisa berubah. Cuma karena gue nggak bisa beli juga, gitu ya. Lalu untuk plusnya si Breeze 75 ini juga punya sistem ball catch yang dimana ini cukup game changer untuk gampang bikin bongkar-bongkar. Si Reni 75 sayangnya dia masih pakai sistem bongkar-bongkar baut. Dia memang kelihatannya screwless, tapi kita masih tetap harus buka baut dari bagian sisi-sisi dalam dari si plate-nya untuk ngebongkar si keyboardnya. Terus untuk keycap, menurut gua kalau dibandingin sama Reni udah beda kelas. Si keycapnya Bridge ini menurut gue bagus banget. Ini poin yang sangat plus-plus menurut gue dari si Bridge 75 ini. Terutama kalau kalian ngelihat ini sebagai keyboard pre-built ya. Karena kalau kalian lihat, oh ini bisa diganti segala macam, ya itu udah lain cerita guys. Gue kan nilainya sebagai out of the box aja gitu. Lalu untuk tapping feel sendiri, kebetulan dua keyboard yang gue pegang ini antara Reni sama Bridge ini konfigurasinya dua-duanya beda total. Breeze 75 pakai plate FR4, yang satunya lagi pakai PC, terus ada flex cut-nya, jadi udah beda total nih secara konfigurasi. Menurut gue tidak head to head gitu. Ini mungkin bakalan lebih fair kalau gue punya yang Breeze-nya tuh yang versi biasa ya, yang versi PC ada flex cut-nya, itu mungkin lebih fair. Jadi ini menurut gue secara tapping feel, gue masih belum bisa ngasih kesimpulan bagusan atau enakan yang mana gitu ya. Cuman baik lagi, si Breeze juga punya versi yang PC, cuman gue nggak tahu itu apakah softness-nya atau apa enak atau enggak dibandingin sama Reni. Jadi ya itu kalau soal tapping feel. Secara karakteristik suara gue bisa bilang gue kasih poin plus ke Breeze 75 karena dia tidak perlu gimmick PE foam untuk bisa bikin keyboard ini jadi tobrut. Jadi itu poin plus, dan dia force break-nya menurut gue juga ngebantu bikin si keyboard ini bisa nggak pakai case foam sama sekali. Ya intinya kalau soal perbandingan kurang lebih kayak gitu sih ya soal perbandingannya. Dan ya gue rasa itu sih. Dan paling plusnya si Breeze 75 ini juga punya fitur HE. Kalau kalian memang gaming pengen cobain fitur HE meskipun nggak tahu apakah akan kepake buat kalian apa enggak. Ya intinya kayak gitu. Dan perlu diingat juga kalau HE ini cuma bisa wired only ya, nggak wireless. Kalau kalian lebih perlu wireless ya silakan ke yang plus atau yang biasanya juga bisa. Dan ya intinya gue cukup surprise sama si Breeze 75 ini karena untuk keyboard keyboard pre-built, dia ini bisa dibilang ngingetin gue dengan DNA-nya kayak keyboard-keyboardnya Neo. Mudah di assembly, build quality-nya mirip. Secara desain internal pun juga ngingetin gue sama keyboard-keyboardnya Neo juga gitu. Jadi dengan harga yang lebih terjangkau, 1,5 jutaan, nggak nyampe 2 juta. Dia pre-build pula, udah dapat switch, udah dapat keycap, tinggal dipakai doang, gak usah lu apa-apain, udah enak. Jadi ini menurut gue poin plus banget, dan mungkin bisa jadi standar yang baru di per keyboardan ini. Ya kita lihat aja ke depannya. Ya, gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal Breeze 75. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di bawah, like dan share jika bermanfaat. Follow semua sosial media kami di IG, di TikTok, join komunitas kami juga di Discord, semua linknya ada di bawah. Yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe, tulis dari Kerang Tadi. Sampai jumpa di video berikutnya.